Balaga de tica cari truide. Ani matran besă. Trăgi de nechine, vadă unghia te monoti, nu adică la caută dani să me magia te tine, me tu acu avitrai. Me că tihac lor care ne pulang urată, e că bulete ca ai să tine. Matran besă. Suând de ratne, poliție inna pe hită șakti mat. Gata șakti mat. කෝ මිනිසු 6-7 දෙනෙක් ගිහිල්ලා මේ මිනිහා විතරනේ ගුටි කාලා ඇවිල්ලා තියෙන්නේ. අනිත් මිනිස්සු මොකද ගුටි කෑවේ නැත්තේ? අනිත් මිනිස්සු පගාව දුන්නද දන්නේ නැහනේ ගහන්න එපා කියලා. අම්මා. අනේ ඔව්. උඹට විතරක් ගුටි දෙන්න ඇති. ඔයා මට පිටු දම්මන්න උදව් කරන්න. මට පුළුවන් හොඳට හම්බ කරන්න. ඇත්ත ඇත්ත. මේ වත්තේ උන් Puspage pittu kanda hari aasai. Ha? Puspage pittu kanna. Tina app ekak download karaganna. Tina.lk with a pivisenna.